Du courage et de la persévérance, Yogita Babourama en a à en revendre. Elle fait ressentir que c'est grâce à son entourage qu'elle maintient cette combativité, mais il y a aussi de l'incompréhension. Devenue veuve alors que sa fille n'avait que 3 ans, elle explique que son enfant ne comprend pas pourquoi celle qui fait bouillir la marmite ne travaille plus. C'est vraiment un gros élan de soutien et de solidarité ki zot inn exprime envers moi et franchement, mo extra touché par tout cela. Et enn dimoun dedan, tou dimoun inportan pou mwa, me enn dimoun ki pli tous mwa dedan, se enn mo koleg so tifi, ki limem li pe pas par bann moman bien difisil, e li a La Réunion zisteman pou li swiv enn tretman, e li dir mwa pa bes lebra. E sa inn tous mwa boukou. Osi, mo tifi, li ena 8 an, e li, li dir mwa, "Maman, je comprends, quand il y avait Covid, on te laisse pas aller travailler. Mais là, ça fait pas de sens. Il y a plus de Covid. Il y a plus de pandémie. Mais pourquoi on te laisse pas aller travailler?" Pourtant, lorsqu'elle a été recrutée comme hôtesse de l'air à Air Mauritius il y a 27 ans, elle faisait la fierté de sa famille. Mo sorti dan enn fami ki ase, pa pov, me nou pa ti eze. E kan ou tann dir ou pou rant hôtesse de l'air, be sete enn gran fierte pou tou mo fami, tou mo bann vwazin. Sete bann moman for de ma vie. Mais son rêve a commencé à virer au cauchemar en 2019 avec la Covid et lorsqu'elle a pris les rênes de l'AMCA. Se la, kelke par, ki nou realize ena boukou drwa de bann travayer ki pe bafwe. Justement, c'est ce dont elle a parlé lors de l'émission Korek Pa Korek sur Top FM le 25 avril. Elle précise cependant que c'est la vérité et ne regrette nullement ses propos. Si c'était à refaire, elle n'hésiterait pas. Bann propo ki mo'nn tenir, li laverite, li pa zis mwa ki'nn tenir sa bann propo la. Li boukou bann dimoun dan lapres inn amenn sa bann zafer la. E si ou pou dir mwa mo kapav regagn mo travay si mo pa koz laverite, be mo pa pou kapav repran mo travay lor enn mansonz. D'ailleurs, cette syndicaliste dit ne pas comprendre pourquoi Air Mauritius ne respecte pas les lois du travail. Bizin fer Air Mauritius aksepte lalwa di pei, aksepte lalwa di travay. Li pou bizin parmi kouma tou bann konpani dan Moris, li pou bizin osi enn konpani ki abide by the laws, ou konpran, li pou bizin respekte tou sa bann drwa la, lerla ki mo pou kapav resi reintegre dan mo travay korekteman. Mo konpran lapel ki tou dimoun pe dir mo bizin rant dan mo travay, be li zis enn solision, li pa enn solision a long term sa problem la. Ou konpran? Mo pa anvi ki demin reintegre mwa e toutswit apre regagn enn rezon, remet mwa deor. Lerla dimoun pou dir, be Yogita Baboo ti fini remet li dan so travay, be ki li pe lage ankor aster? Me problem la, se pa zis mo rant dan travay, problem la ki bizin regle lasours di problem, kifer Air Mauritius pa respekte drwa travayer. Pour autant de raisons, en dépit de son licenciement, Yogita Babourama ne compte pas baisser les bras. Elle invite chaque citoyen à se battre pour faire respecter leurs droits. Mo panse li devwar de sak personn pou vinn dir ki kiksoz ki pa bon dan so lavi, kot li pe gagn kraze, e se sa mo mesaz, ki tou dimoun pa zis solider dan mo koz, me li bizin sa koz la amenn boukou plis de pozitivite demin. Nou bizin resi amelior bann drwa de travayer atraver bann lalwa di travay. Nou bizin asire ki sak dimoun, li nepli per, li kapav vinn dir kan ena bann problem ki pe deroule dan so travay. Pour faire entendre sa voix et la voix des travailleurs et des syndicalistes, le Front commun organisera une manifestation le 2 août dans les rues de la capitale. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.